komme allegear Wy foar komme Jasper. allegear foar Jasper. Ja. Ja. Ja, echt wier. Ja, echt wier. Ja, zeker weten. We ha him sjoen by de hengstekeuring yn januari en myn man dy wie siik, mar wy ha foar in lytse telefoantsje ha we sjoen en kippenvel. Ja, sa moai, sa moai. Mei dy muzyk en sa'n moai hynder. Ik kin it net echt útlizze, mar it is gewoan in prachtich hynder. Wy binne hjir op it jubileum fan PSV Trynwâlden. Dy bestean 50 jier. En se ha ús frege om hjir wat mei Jasper te dwaan. En ik en myn broer binne hjir altyd lid fan dizze ferieniging west. Dat fandêr wy fuort ja seinen om hjir te kommen mei Jasper foar dizze meet and greet. En ik ha dus in tekening makke en sy hat wat skreaun. Ja, en ik ha dit makke en toen ha we wat útprinte. Toen ha we der in, ja, in soart keunstwerkje om hinne makke. En wêrom ha jim dit allegear makke? Ja, nou, we ha him ien kear sjoen toen by de hengstekeuring en we wienen toen sa ûnder de yndruk dat we seinen, nou, ja, en toen hearden we dat hy hjir kwam, nou, dan seinen we, nou, dan moatte we hjir mar even nei ta. Ja, geweldich. Tril je derfan. Ja, echt? Ja, gewoan emoasje tink ik. Ja. Gewoan spanning, gewoan, ja. Dat moaie hynder, dy sjocht der sa moai út. Ja, geweldich. Hiel folle kribels. Ja. Echt hiel folle kribels, ja. Ja. Wêrom? Ja, gewoan. Ik hie der hiel erch sin yn, dus. Ja, it is ek in best wol bekende hynder, dus dêrom tink ik. Ek omdat hy sa grut is? Ja, hy is echt hiel grut. Ja. Is dat bysûnder dat je meet and greet ha mei in hynder? Absoluut bysûnder. Ja. En we geniete der ek noch fan. We fine it ek noch moai. As de minsken der sa fan geniete. Dat fine wy ek hiel moai. Ja, absolút. Ja, dat docht je ek wol wer wat, dat der dan safolle minsken stean te wachtsjen op jun hynder. No, it binne allegear hynders, mar ja, dat se dan wol spesjaal him wer útsykje. Ja. Goh, ja, wat, wat, wat docht der wat mei minsken? Wat is dat ek, ja, bysûnder en, en dêr geniet ik ek wol hiel erch fan. Dat al dy lytse famkes dy steane dan hielendal trots te glunderjen om mei him op 'e foto en om op te aaien. Ik tink, no wat moai dat in hynder dat, dat dwaan kin.